penalti realiseerinud Narva Transi kapten Roman Nesterovski ja viinud Transi 1-0 ette, aga siit Jasper Uvakpalam läheb, Vabrit tõmbab ta maha ja Mikko Pupart näitab penaltit. Nii et kui penalti oli Narvas, siis penalti on ka siin ja Paide selle hooaja teine värav, Uvakpalam versus Vabrit. Jasper lööb ja lööb kindlalt ära. Vabrit arvab nurga küll õigesti ära, aga Jasper Uvakpalam 26. Minutil viib Paide linna meeskonna 1-0 juhtima. Ja endiselt, kui Meelis Rooba võiks värava üle rõõmustada, siis tegelikult on ta varu vihane pingi juures, kuhu see punane jäi. Lätlastele keerutas ta ette nurka. Üle müüri vaatame, kuidas siit see karistuslöök välja tuleb. Lillander annab ette nurka, aga seekord jääb natukene madalaks ja Vabrit. Kui seal on mehed sõlmes ja seal läheb nüüd madinaks ja nüüd sai Taavi Räht seal vastu pead kelleltki igatahes, nii et nüüd on suur küsimus, mida ja kui palju sellest olukorrast nägi Jaanus Mutli sealt äärekohtunik. Ja ega Marko Leelov tegelikult siin ei vaidle ka, seletati tule rahulikult ära ja mis täpselt juhtus. Ja Vetšeslav Sahavaika läheb lööma seda penaltit ja lööb kindlalt sisse. Vabrit aimab seekord vales suunas ja Sahavaika veeretab rahulikult ära, nii et Pärnu linna meeskonna seis nüüd enne teise poole algust juba väga hull. 0-2 taga. Jasper Uvakpalami ja Vetšeslav Sahavaika. Ja tuleb sealt värav alla ja sealt tuleb kolm. Ja see tuleb kergelt. Ja Timo Lump lööb ära. 3-0 Paidele ja teise poole ja pealt nüüd ikkagi võib ka öelda, et jällegi teenitud värav, aga siin nüüd jäid selgelt küll mehed katmata ja Timo Lomp lööb ära, kui 62 minutit mängitud ja nüüd peaks selle mänguga kõik olema ilmselt. Pall värav alla ja seal on neljas. Ja see tuleb kergelt ikkagi lõpuks ära ja lükatakse sealt ära ning Martin Kase saab kirja siit Paide neljanda värava. 4-0. Nii et tuli ikkagi keskmine täis jälle nende kahe meeskonna omavahelises kohtumises. Meelis Roobal on vähe veel, nagu kuulda on. Kui paneb palli Kert Kütt mängu, siis lõpetab ka Mikko Pupart selle kohtumise ja nii on. Paide võidab 4-0 ja